koma inn á. Þetta FM 95 blöð með ykkur á þessum þriðjudegi. Og þriðjudagur það þýðir að Sveppi Krull, einn af mínu bestu vinum með mér hérna í sættunum. Vertu velkominn, Sverrir. Takk fyrir það, minn kæri. Hvernig ertu í dag, Sigurpúði? Óvinni góður, óvinni brattur og hress. Það ekki? Já. Við erum líka með dundur þátt í dag. Já, það er sneisafullt. Já, ángríns, það er hrikalega mikið með Við erum búin að vera duglegir, maður. Já, það er einhver dugnaður í strákunni núna. Já, fastir liðir halda sér svo venjulega. Já, hitakleðin er á sínu stað og það er Dagur B. Eggertsson tekinn á teppið. Já. Ímislegt sem við erum að ræða við hann. Já, og ímislegt sem kom í ljós sem að alþjóð veit ekki. Já, þetta slæmur dagur. En það er mitt, sko, og við erum að nýta hennar dagskrálið til þess að stinga á kýli. Já, það er hárrétt þér. Það þarf einhver að gera. Svo erum við með, símtal sem að gæti vakið athygli því að við, þetta er svona, það kallast þetta ekki bara símat, en það sem við hringdum í Karen Millen, því að það er allt vitlist út af þessum Facebook-leik þeirra. Þannig að við heyrið það hér á eftir. Mjög skemmtilegt. Þeirra, brjálaður Facebook-nótandi hringir í Karen Millen. Við erum líka með símtal í Mæju systir sem að tala nú reyndar ekki lengi við okkur. Nei. Og þannig að við hringdum líka þessi múttu og kærustuna þína. Já, það var svona eitt og annað fólk sem við vorum að hringi sem að vill helst ekki tala í útvarp. Nei, nákvæmlega. Og það er mjög gaman að hringi fólk sem vill ekki tala í útvarp. Já, því líður yfirleitt illa. Já. Þetta er eins og við höfum komið inn á þér, það er ekkert allir í kringum hann athyglisjúkir og við erum sjálfir. Nei, það er nefnilega málið, sko. En nú verð ég að spyrja þessu Sveppi, ertu í einhverjum ertu í fjárhagsvesinni? Ég? Já. Maður reynið að fara hjá þér eða þakið þetta hrynja eða? Nei, ég er nú búin að fá mér nýtt þak, sko. Ok, eru enga viðgerðir á húsinu eða neittunni í gangi akkurat núna? Jú. Já, ok, það er fólk að mála heima og... Það kannski útskýrir forsíðuna hérna á Metróblaðinu sem ég sá þegar ég vaknaði morgun. Metróblaðið, Sveppi fagnar með veislu á Metró og áritar borgara og hérna ertu með áritaðan hamborgara á öxlinni. Já, þetta er stórkostlegt. Sveppi, þetta er rosalegt. Þetta er alveg, rosalegt er orðið. Hvað færið þið í svona? Nú þekki ég vel og þú ert, eins og ég segi, bara einn minn besti vinur. Af hverju ertu á forsíðuna á Metróblaðinu að árita hamborgara? Já, það er nú ýmislegt sem spila þáttir. Heyrðu, það er við erum náttúrulega, sko, DFD-diskurinn af bíómyndinni. Ok, það tengist myndin eitthvað. Hann er að koma út 1. desember. Ok. Og ég og Bragi sem að leikstýri myndinni, við erum svona saman í teymi. Já. Hann sér að klippa myndina og búa til allt í kringum hana. Já, er svona heilinn. Já, hann er svona heilinn á bakvið. Og ég er svona gæinn sem á að auglýsa og plugga og markaða skæinn, sko. Svona hressi-trúðurinn. Já, hressi-trúðurinn. Og þeir höfðu samband við mig hérna á Metró. Já. Og ég var svona báðum áttum með þetta. Já, skrítið. Þetta er ekki alveg kannski minn tebolli. Nei, þú ert þetta með skemmtilegu fólki eins og Dr. Gunna og einhverja stelpu sem vann 1 milljón í Metróformi og Arna Gauti og svona. Já, þetta er góð saga, sko. Og hann sagði, jú, við verðum að nýta allt svona plugg, þetta er ókeypis plugg, þannig séð. Og það er þannig sem þessi bransi virkar. Heyrðu, við fórum hérna niður til og þar er eitthvað svona gæi, eitthvað svona almannatengill eða eitthvað svona dótskilur sem er alveg, heyrðu, já, frábært maður og svo bara tökum við myndir og ég bara, já, bara ekkert máli, bara, við tal og ekkert endilega Er þetta, nú er ég að spyrja af því að ég ekki tekið eftir þess, er þetta mánaðlegt blað hjá Metró? Gefa þér út Metróblaðið einu sinni í mánuði? Nei, þetta kemur bara út 2 ári eða eitthvað, sko, bara svona tilfallandi, sko. Heyrðu, og hann byrjar alveg, heyrðu, ok, startu svona og vertu með, ég fekk mér eitthvað salat þarna, sko, sem var reynda mjög fínt, og startu með það og haltu því svona upp í loft. Og ég stóð með það svona eins og heldur á bikar sem hún búin að vinna eitthvað og hann var að vera að taka myndir og ég alveg, ok, fjánalegt maður og já, ok, flott, sko, heyrðu, ok, við vorum að pæli hvort það getur ekki, það voru 2 strákar áritaðu fyrir strákarna og svona, veist, fyrir myndar. Já, ég sé að þú ert með áritaðan hamborgara. Já, heyrðu, svo fekk hann þessa hugmynd, sko, taktu var ekki til að tússa á hamborgaran. Jú, ég get alveg gert það er ekkert mál, mér fannst þetta orðið svo fyndið og aðstæðilegt, svo þegar var verið að taka með myndir, þá sagði hann, heyrðu, sett hann á öxlina á þér. Ég alveg, hvað segir þú? Já, sett hann svona á öxlina og bent á hann. Sérðu, varstu búin að sjá þetta? Já, það er forsíðmyndir. Og mér fannst þetta svo aðstæðilegt
Ég var bara, þetta Ég náttúrulega bara stríða því að ég er besti vinniðinn, sko. Já, það má alveg stríða mér á þessu, sko. Já. En þetta var, mér leið svo skringilega þegar þetta átti sér stað, sko. Já. Þannig að hann var alltaf að biðja mig ég var bara að biðja til að myndi segja hann settu hamburgarinn á rassin á þér og verð á brókinni og gerði eitthvað flippa. Æstist hann allir við hennan leikarna með þér? Það liggur við. Já. En ég myndi, ég kýst nú alltaf fabrikuna samt, sko, ég voða mikið þangað. Það gott að fá því. Herðu, fáum Justin. Já, þetta eru Justin Timberlake og T.I. með lagið Dead and Gone. Skemmtilegt lag þarna á ferð. Ég veit ekki hvað mér finnst Justin Timberlake. Nú, ég held þú fílaðir hann. Ég var búinn að snúa þér. Nei, ég er einhvern veginn alltaf átt erfitt með hann. Svo sá ég hann í þessari bíómynd þarna. Social Network. Já, góðu þar. Mjög góðu þar, sko, en ég er ekki að fíla þetta. I'll be crazy in the brain tonight. Hann ásamt alveg flott lög, sko. Og svo líka, varst það ekki þú en daginn? Það var eitthvað sem var en daginn sem þoldi hann ekki. Svo sýndi ég, sko, vídeóum á tónleikum sem var að dansa og það myndi bara Jackson, sko. Já. Það var helviti flott. Alveg frábær náungi. Já, þetta var alltaf Justin Timberlake og T.I. En við sveppirum hérna í Dúndurfjöri og Nóframöndan. Já, vegaressir. Já, eins og við komum inn á hana, þá eru skemmtileg sýndulheitni Karen Millen og það er Hitakleifin og fleira framöndan. Ég var að spá, ég rakst hérna smá könnun sveppi að þetta er eitthvað svona könnun konur. Það er mjög fyndið hérna þegar maður byrjar útvarpa aftur. Þetta minnir mér svona 70 mínútur. Já, þá fer maður inn á könnunar vefinn. Já, ég fæ fullt á svona frétta fítum sendað utan sem sagt útvarpsmenn út er að nota og sjónvarpsmenn og eitthvað svona fullt á svona linkum sem maður fyrir inn á. Ég var búinn að gleyma þessu. Ég hafði ekki farið inn á þetta bara sem vorum í 70 mínútum og þar sérðu allar svona kannanir sem er í Cosmopolitan og eitthvað svona kjaftaði. Það getur alveg gaman að skoða. Og eina sem að ég sá í morgun var að 55% kvenna vill ekki lengur kúra. Það er sem sagt kúra bara. Já, önnur kona er komið leið á að kúra. Fyrir eða eftir kynlíf? Það stendur ekki. Það stóð bara curl. Og svo kom í sömu könnun að 4 af hverjum 10 vilja frekar vera á Facebook heldur en að kúra. Þú veist, það var að byrja hvað er að gera í staðinn fyrir að kúra, sko. En núna ert þú svona kúrulegur að sjá. Ertu kúrudýr eða? Nei, ég er ekki mikil kúrukall, sko. Nei. Það út svona ekta típan samt að því að þið finnst mjög óþægilt að vera einn, ég nú kynst því, þú getur ekki verið einn. Nei, ég er reyni yfirlega að hafa einhvern í kringum mér, sko, en ekkert endilega alveg onni mér. Nei, ok, hann þarf ekki að vera alveg að faðma þig. Nei, það var gott bara svona að vita af einhverjum, sko. Já. Hvort sem að einhver viðkomandi er að gera eitthvað annað, bara að vita af honum, sko. Já, bara sé inn á heimilinu. Já. En sko, ég man alveg í gamla daga, sko, veist, þegar maður er að byrja með stelpum og svona, sko, þá veist, þetta er oft örugglega bara svona í upphafi sambands. Já, ég man þá vilja stelpur kúra, þá er það eitthvað svo líka strákar eiginlega, því ég man til dæmis áður en að eða svona hans að vera dónulegur, svona áður en til dæmis maður misti dóminn stóra og þá þú veist, þá fekk maður alveg eitthvað út í að leggja svona þétt upp við kvenmann, við skilur, svona að vera að kúra. Það er eitthvað tantra. Já, ég var bara ungur og graðu meira held ég, sko. Já, ég mitt. Maður vill bara kúra með teppinu sínu. Nei, þá vildi ég kúra með annari stelpu, skiluru. Já, bara eitthvað að liggja og bara faðmanna eða? Já, bara, veist, hvern snerting, maður þurfti ekki mikið meira þá, sko. Já, það ert ekki að fatta með það. Þá lámaði með stelpu alveg upp við hana. Já. Ég bara ég veit það, ég skil gátt við. Já, ok. En kallmenn, og þá, sko, er ég að alhæfa. Já. Allir kallmenn. Þeir vilja alltaf að þetta kúr, allt svona kúri, keli-kel, að það endi með bomm, sko. Einum góðum, sko. Já, ég held líka, sko, ef það er einhver kallmaður úti sem vil kúra bara til að kúra, þá vil hann kúra með öðrum kallmann, held ég. Já, þá er hann að tjálpa hinum með við lækin, svona. Já, ok, mann ekki vart. En konaðin, er hún svona kúrudýr eða? Nei, ekkert sérstaklega mikið. Nei, hún er nú ekki típan. Nei, hún er sko ekki típan í það. Við heyrum nú í henni hérna þetta. Já, hún, sko... Hún á afmæli í dag, ef Íris hefði átt að hlusta, til hamingju. Já, til hamingju vanlega. Endilega því sem hitti hann út á götu, óskinn til hamingju, en hún er ekkert svona mikið kúri, sko. Nei. En það er líka kannski erfitt, þú veist, maður, þetta deyrt alltaf kúri tímabili þegar þú ert komið með 2 börn og 1 á leiðinni og veist. Já, kannski erfitt að kúra núna líka, hún er komið með svo stóra bumbu og hún er alveg að freyga. Já. Ekki? Það er rétt. Herri, hér rétt enda á hornið, við ætlum að fá eitt lag, svo ætlum við að heyra ekki bara í mótu, heldur Maju systur og konunni, það vildi lenginn tala við okkur í dag. Hringdum í fullt af fólki. Já.
Veistu hvað þessi sönguna heitir, Sveppi? Hún heitir Sinead O'Connor. Já, það rétt, þetta nýjasta lagina Sinead O'Connor, lagið Go. Nei, hún heitir Delilah. Delilah, já. My, Delilah. Akkurat. Hún samti það. Já, en herðu, við vorum að ræða hérna áðan, Sveppur, að við vorum að ringja þessi dag, það vildi ekki tala við okkur. Já, eru að fara það? Já, og við ákveðum að prófa að ringja til dæmis í Mæju systir, sem ég veit að er nú ekkert, sko, hún er ekki svo athyglisjúkasta. Nei. Þannig ég bjóst ekki við að hún myndi svara, en hún svaraði samt og ef við ekki bara hlusta eins á hérna hvað gerist í dag. Halló. Maja? Já. Hæ, Drauti. Hæ. Já, hæ, þetta er Sveppi þetta líka. Nei. Ekki segja mér sér að hringja fyrir útvarpið. Hvað segir þið? Nei. Við erum bara aðeins að tjekka þér. Já, einmitt. Lumaru á einhverju svona? Einhverju skemmtilegu fyrir hlustendur? Nei, en ég er í alveg á fundi, ég var að drífa mig tilbaka. En hvernig hérna... Ok. Maja, Já. þú varst nú að spyrja mig daginn að það heima þú erum að spila því langaði svo að vera mikil svona celebrity sister. Þannig að nú er... Nú er tíminn, sko. Ég er á fundi, við heyrum strákar. Með hverjum ertu að fundi? Með vinnunum minni. Hvað er þetta að vinna aftur? Ég gleymi því þetta. Ég heyri ykkur. Já, hvað er þetta að vinna, Maja? Ég er að vinna á Vistor. Vistor, já, hvað hérna... Er Hreggviður á fundinu með það? Nei. Nei, ok, hvað er þessi fundur? Hann er mjög merkileg mál. Ég var að halda áfram strákar, ég heyri ykkur. Taktu, Maja, taktu ljóðið svo að segja mér allan daginn. Ég heyri ykkur strákar. Örstutt. Maja, taktu eitt brandar eða eitthvað. Marja! Ég vissi það, sko, ég sagði það. Hún er erfið. Já, Maja verður mjög erfið. Hún á alltaf eftir að ljúga hún sig að fundið eitthvað. Reyndar heyrði ég á bara hvað hann talaði lágt, sko. Hún er hrikalega hress. Já. Ég heyrði hún var alveg, já, þannig að... En hver er einhver annar svona sem við vitum að vill ekki tala um okkur? En kona því, en Íris? Íris? Já. Það er náttúrulega alltaf skemmtilegt, sko. Hún á afmæli í dag. Já, ekki að hringja óskinni til hann ekki með daginn og eitthvað svona. Hún áttur að skella á, sko. Íris? Íris, hægastu mín. Hei. Hvað segiru? Ég sé ljóma þig. Búin að fá fullt af afmæliskveðjum í dag. Já, heldur við það. Hvað segir afmælisbarnið, Íris? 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 Hún hefur leið og hún heyrði í þér. Hvað segir afmælisbarnið? Þá bara skellt á. Skellti strax á. Hanskoti sjálfur maður. Það er ekki glæta. Nei, mamma ætla ekki að tala um okkur. Maja sýsti vill ekki tala um okkur. Konan þín vill ekki tala um okkur. Það er ekki pappi nennir að tala við okkur, sko. Já, pappiðinn. Já. Viljum við það eitthvað? Nei, það þurfum að finna eitthvað. Mamma er í Boston, sko. Ef við hringi mömmu í Boston. Já, hringjum við mömmina. Hún er kannski aðeins í henni eða eitthvað. Já, í henni, í því, mennar við? Nei, í því. Já, er hún í henni? Nei, hún er í því. Já, þú sagði, hún er kannski í henni. Þú varst að tala um móður mína hérna. Já, þú varst að því líka. Svo er ég búin að fá SMS frá Írisi hérna. Bjánar. Herru, mamma. Já. Hún er 905. Nei, hún er með svona hotline. Hvað er klukkan í Boston? Slögt á símanum, eða utan þjónustusvæðis. Þetta við reyndum. Já, við reyndum. Viltu prófa mútið eða? Já. Við varum reyna einu svona enn. Já. Hún svaraði ekki áðan. Ok, reynu það. Má sjá. Sko, en hvað er ég að segja við hana núna? Veist, hún veit að við erum að djóki sér og veist, hún veit. Halló, Hatti? Hatti mín. Já. Sveppi hérna. Hvað er þetta? Sveppalingur. Já, hæ, Eskan. Hæ, sæta. Veitu hvað, ég trúi ekki að sé að hringi með einu sinna enn. Hvað ertu? Ég er ekki alltaf lagi með þetta strákar. Akkur er bergmála svona hér? Af því að ég er inn í tómri íbúðarna hjá henni Dæju. Já, Dæja sýsti var að flytja maður. Já, ok. Ég var eftir að kissa henni til aðmikið með það. Þú ættir bara að hjálpa henni að flytja. Nei, hún er ekki flutt. Nei, við erum að skoða. Hvernig er það að vera búin að missa stelpuna út og vera ein heima? Guð, ég ætla ekki að segja hvað ég er glöð. Nú er það? Loksins, eftir þeir, sko ég er búin að vera með börn síðan ég var 17 ára, þannig að þetta er bara mjög fínt að verða loksins heitt. Þú ert nú ennþá vælandi yfir að búin að missa mig. Er ég vælandi við því? Nei, það myndi enginn væli við því. Jó, hún er alltaf vælandi. En núna hlýtur þá að vera tækifæri til að draga með sér einhverja leigubílstjóra heim. Sveppi. Nei. Þú veist þú ert að tala um mömmu mína maður.
En ertu geðveikur? Nei, ég meina bara svona á stemminguna, maður. Hefurðu séð þetta þessu öllasokkarnir eru? Margi hverjir. Hvað hérna, nú hlýtur að búin að undirbúa þið, skvisa. Hvað átt aðeins okkur? Ég sagði það síðast, ég veit ekki verið í þessum þætti, þannig ég ekki undirbúin. Samt svar. Verður ekki endur í að læra inn á númerið? Ég veistu, ég bara opna síman og kiki, ég var að koma einn inn með dag. Já, ég veit það. En hvað hérna, hvað var gert helgina? Segðu okkur það allavega. Hvað gerði ég helgina? Hefði ég fór í Stykkishólm við Jarðarfjörð? Já, það ekki stuð? Nei, það er ekki. Nei, það er nú væntanlega ekki verið stuð. Nei, það var náttúrulega ekki stuð. Sverrir er náttúrulega bara með allt niður en segja hérna, hvernig var að jarða? Bróður hans afa míns, bróður langafa míns. Já, ok. Já. Var mér ekki boðið í það? Fékkst ekki boðið? Þið var velkomið að koma, sko. Og þú þekktu nú alla langafa þinn. Það var nú dáinn hérna, bara dáinn með mig og nú út í Tölsa, sko. Já, reynda, ég vissi ekki af þessu, þannig að ég er eiginlega afsakaður. Þetta var ekkert sem það nálægt fyrir skana. Nei, en hvað á að gera næstu helgi? Á ekkert að vera að fara að sletta úr klaufunum? Núna ertu orðin ein og býrð ein og svona? Já, nú er ég að fara gott fyrir því, nú þarf við bara, maður ekki setja eitthvað jóla næstu helgi. Já, nú er þetta í fyrsta des og svona? Já, nei, það er fyrst í aðvendu, strákar. Fyrst í aðvendu? Já. Næstu helgi. Henda upp skrauti og svona? Henda á svalirnar og svona. Já, hjálpar auðvitað ekki að henda á svalirnar? Nei, Sveppi, dettur það í hug eitt augnablik. Hann er eini kallmaðurinn í fjölskyldunni núna sem ætti að vera svona gæinn sem að segir, heyrðu mamma mín, á ég ekki að koma og hjálpa þér að henda upp hérna einhverju jóladóti? Veistu það, Sveppi, ég myndi varla að treysta honum í það. Herðu, er ekki nóg ég hafi gert upp íbúðin hennar? Gert upp íbúðin? Á ég að vera að hengja allt jólaskraut líka eða? Heyrðu, gerður upp íbúðina mína? Ég veit nú ekki betur en ég að rifi niður vegg hérna fyrir þið og málað allt raslið, þannig að við skulum ekki verið að reyna að fegra það að þú gerir ekki neitt. Já, alveg, ertu svona mikil auðmík? Ég er rævill, sko. Nei, alveg, ég finn það bara þegar ég er heima til mér núna, og gasi hjá mér var búið daginn. Já, og hvað gerðu? Hringdir í gasmann? Já. Nei, ég hringdi ekki gasmann, en ég sá bara eitthvað númer á gaskútnum og ég er bara svona, nöðu kom að hjálpa mér. Hann getur ekki hengt upp mynd á vegg. Nei. Já, ég get það nú fjall. Já, eina leiðin sem að myndi nenn að hengja upp mynd á vegg væri ef það væri mynd á honum sjálfum. Já, það er möguleiki. Herðu, þetta síndal er ekki að vera skemmtilegt og ég ætla að hafa það. Þetta er byrjað að snúast eitthvað allt annað, þannig ég ætla að kveðja þig móði kær. Já, menn að heyri þér að því. Ég byrja að heilsa dagi og skemmtilega mikið með nýjubúðina. Ég heyri þér. Ok, skutnar. Bæjó. Magasín, alla virka daga milli 7 og 10 á FM 957. Brynjar Már, Erna Hrönn og Þórhallur. Æla og brjóst hljóma mjög girnilega. Ekki missa Magasín í fyrramálið. Langar þig í iPhone 4S? FM 957 og Íslandsbanki vilja fá hjálp frá þér við að finna besta sparnaðaráði. Og glænýr iPhone 4S gæti orðið þinn. Komdu inn á Facebook síðu FM 957 og fyndu besta sparnaðaráðsleikinn og skráðu þig. Komdu svo með frábært, frumlegt eða einfalt sparnaðaráð fyrir 1. desember og þú ert í pottinum. Þau 3 sparnaðaráð sem fá flest atkvæði færa höfundu sínum iPhone 4S. Ásamt því að einn heppinn er valinn af dómnefnd FM 957 og Íslandsbanka. Vinningshafar verða tilkynntir föstudaginn 2. desember. Kynntu þér málið á Facebook síðum FM 957 og Íslandsbanka. Niðurtalningin að vinsalasta lagi landsins í beinni útsendingu alla laugardaga. Kynnar listans eru Brynjar Már og Erna Hrönn. Þú vilt ekki missa af þessu. Íslenski listinn á laugardugum klukkan 4. Skoðaðu listaninn á fm957.is. Besta steikasalatið í bænum og kóríandersósan okkar á sér enga hliðstæðu. Ekki missa af nýja steikasalatinu okkar. American Style. Segðu engum frá, en nú er Pop Secret án transfitu. Borða þessi skilaboð. Pop Secret, poppið í bláakossunum. Þriðjudagar eru Playday bjölludagar á Simsen. Þegar bjallan hringir, þá er bjórinn á 1 krónu. Tuborg og Simsen. Tvíburasystir hans er að koma í heimsókn. Oh my god! Gerðu þið kláran í grínið, gleðina og stuðið. All you gotta do is make content. Adam Sandler, Al Pacino, Oh my god!
on. I'm sure you have others. You'd think it, but oddly enough I don't. Frá framleiðendum Grown-ups og Just Go With It. Jack and Jill. Frumsýnd 25. nóvember. Hvað 500 milljónir? Jú, einfallega stærsti pottur Íslandssögunar. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Dikta fagnar nýju breiðskífu sinni Trust Me með útgáfutónleikum á NASA 24. nóvember. Miðasalir hafinn á miði.is. Eitt SMS í 1917. Hraðpenningar.is. FM 95 Blö í boði. Þú getur sótt lán með einu SMS-i. Kredia.is. Green Day, með lagið Crazy. Hverju voru það? Þetta var Daughtry. Daughtry, maður. Manstu getur honum í American Idol? Daughtry? Já, ég held reyngarlega mikið með honum þegar hann var í American Idol. Ég meira þess að held það mikið með honum. Ég fór í fílu þegar hann datt út. Já, ok. Það varst ekkert eitthvað svona, það var svona varpínu fúll. Já, ok. Þið föttuðum við þetta áðan í auglýsingarhlíðinu við Sveppi. Það nú einn maður sem er líka alltaf hérna hressendar hingi og það Smárinn sem fótbrotinn núna út í Greiklandi. Já, ef það einhver sem mögulega skellir á okkur. Já, ef ekki prófa bara að hringi hann í beinni hérna eftir. Já, við getum prófað. Getur hringt til útlanda? Já, getur það maður. Hann fótbrotinn í Greiklandi. Okkur í ósköpunum mætti hann ekki neina að tala við okkur núna til dæmis. Ef við segjum bara strax, blessaður, þú ert hérna í beinni maður, hvað segirðu? Þá á hann eftir að segja, þú er fót og skella. Við tekum að þetta, ringjum við á nættir. Svo er líka hér rétt andaf hotnir Hitaklefin þar sem að Dagur B. Eggers tekin á teppið og svo ringdi við Karen Millen út af Facebook-leikninu þeirra en Sveppi með okkur að fréttina. Já, ég var inn á djöfaf.is, sá hérna fyrirsögn. Já. Kaupir efni af 5 barna móður, 20 háskólanemi byrjaði að nota stera á þessu ári. Já. Einhver 20 gæi sem hann fór að nota stera svona til þess að bæta, hérna. Getu sína. Bæta getu sína og svona, sko. Já. Og hann er alveg miður sín og allt þetta kjaftaði, sko. Fór að veltaði fyrir mér, ok, allt í lagi að hérna... Það er eiginlega ekkert allt í lagi við þessa frétt. Nei, þetta er allt rangt við hana. Já. En það er svo, sko, að það sé ofsalega sláandi að það sé 5 barna móðir sem er að selja þetta. Auðvitað. Er það? 5 barna móðir bara einhverstaðar hérna upp í fellunum að selja stera, finnst þið það eðlilegt? Hvernig veist hún býr í fellunum? Ég segi svona. Já, þú búinn að dæma heilt breið. Nei, gráu einum. Já. Ég er bara að tala um einhvers staðar, Sverrir. Þess vegna segðu ykkur ekki. Nei, það er svo skrítið. Já. Það er bara að því að þetta er 5 barna móðir, þá má hún ekki gera neitt rangt. Nei, það er ekkert af því hún er 5 barna móðir sem hún má ekki selja stera. Hvað heldur hún mætti selja stera og hún ætti ekki börn eða? Nei, en það er alltaf svona verið að vitna í að hún sé sko að því hún er 5 barna móðir, þá er þetta meira sláandi frétt. Það er ekki sammála því. Nei, bara svona það er alltaf eins og að sko 3 barna faðir tekinn ölvaður undir stýri eða eitthvað. Já. Í staðinn fyrir að segja bara ölvaður maður undir stýri. Það þarf alltaf að taka það svona fram að bara eins og bara ef þú eigi börn eins og ég til dæmis. Já. Að þá sé allt eitthvað svona ofsalega, þú veist. Það er eitthvað svona meiri skita ef þú skýtur á því sko að því að þú átt börn. Já, þú ert náttúrulega að verða 3 barna faðir núna sjálfur. Já. 3 barna faðir í heiðaðgerðinu tekinn. Já, og það er nefnilega máli, ég er búinn að sjá þetta núna, maður hugsa þetta oft þegar maður er kannski tvítur svona, þegar maður heyrir einhverja svona, veist, fullorðna menn sem eru pappar eða eitthvað, orðnir feður og svona, og skýta á sig og maður er alveg, hann á börn og hann er bara fullur, eða eitthvað skilur. Já, nákvæmlega. Þetta er samt svona eitthvað sem breytist ekkert, sko. Þetta er sama og ég hugsa. Nei. Þetta er sem ég hugsa. Þú veist, það er eins og með mig, þótt að ég sé búin að eignast börn, þá finnst mér alveg gaman að fá mér, sko. Já, ég veit það. Mér finnst alveg gaman að skandalisera, sko. Já, þú ert samt ekki að selja stera. Nei. Það myndi ég myndi aldrei selja dópe eitthvað, skilur. Nei, náttúrulega ógeðslegt. En það er eins og að þetta sé alltaf svona, húkurinn, og veistu hvað, þetta aldrei fyndið, aukaverkanir af sterum, ofvöxtur á hári. Sérstaklega á bringu og maga. Já, ég meina, þú ert ekki að horfa á mig með þessum augum, það er ekki ofvöxtur á hári hjá mér, ég held að það sé nokkuð ljóst. Jú, á bringu og maga. En stendur ekkert hausinn þá það? Nei. Ok. Það er sko, að horfa á þeir nakin, þá myndir maður hugsa að þessi gæðar á störum. Nei, ég er ekki læg með það. Alltaf að lyfta ykkur þungudrasli með agli. Ég er ekki lengur, ekki eftir að fara í útvarpið. Og svo ertu allur kaflóð inn á bringu og brjóstum og maga. Já, hverju fleiri aukaverkanir hann? Það er eitt sem að geti verið fyrir mig. Hvað? Sem að geti sagt að ég var á styrum. Hvað er það? Karlmönnum geta vaxið brjóst. Já, þú tókst það af mér, þannig að ég ekki setja á því sjálfur.
Þetta er reynda mjög gott fyrir hlustendurnir að núti. Ef þið einhvers staðar í afmæli eða eitthvað og þeir eru búin að skýta á ykkur, það alveg sama hvað það þá að gera að segja brandarann á sjálfan sig áður en einhver annan nærði því. Það er mjög gott trikk. Þetta er sem maður gerir þegar maður er með bólu á nefinu. Já. Þá kemur og hittir einhver blessaður, sælir, heyrðu maður bara að fá með bólu hérna á nefinu. Já. Segja það strax, þá getur ekki einhver sagt svona, Ertu komið með kennutölu á segju þarna? Já, fyrst að segja bara, herðu, sérðu hérna, kallinu bara, þú veist, það er bara kennutölu þetta. Herðu, já, hérna datt laginn sem á að koma hérna rétt á eftir. Herðu, það er hins vegar komið að símtali til útlanda. Já. Við Sveppi hérna, það hafa ekki margir viljað tala við okkur í síma þetta og við ákveðum að halda áfram með þannig fólk. Við ætlum að prófa hérna að hringja félag okkar í Grikklandi. Herru, þú vart að stempla þá inn þetta hérna númer. Þetta hérna er númerið, sko. Þannig að þetta er 0030 og þá undan. Já. Og þarna kemur númerið. Við ætlum að prófa að hringja í Smáran. Hringja í Smáran til Grikklands. Já. Síkáti knattspyrnumaðurinn. Já, og já, ef hann var þungur fyrir, þá ætti nú að vera létt í honum hljóði núna. Fótbrotin í hjólastól. Ég er búinn að heyra því hann er farin að bæta á sig, sagði hann. Já, hann var ekki búinn að raka sig í einhverja 2 mánuði, held ég. Nú, já. Bara castaway. Já, það ringir. Nei, það ringir ekki. Nei. Þetta er bara sót. Já, það er alltaf að gerast hérna í FM-stúdíónu. Við erum á leiðinni að hringja erlendis. Svona gæðin sem er að reyna að brúa bilið. Já, við erum að reyna að hringja erlendis. Það er stutt í jólin. Jólin koma með vetrinum. Það er reyndar, þú getur bloggað það, við erum að fara að gefa hérna alias-spilið. Já, við erum að fara að gefa alias-spilið. Og ekki bara alias, heldur fjölskyldu alias. Já, fjölskyldu alias. Spila með börnunum sínum, hvenær er því ekki? Hvenær á maður að gera það, spyr ég. Ok, er þetta komið núna? Á maður að fara að eyða helginni í það, að fara að spila alias með krakkakvikindunum? Nei. Halló? Já, góðan daginn. Halló? Já. Við erum stattir hérna í FM-stúdíónu. Þetta er steindautt, maður. Þetta er bara eitthvað off. Nei. Jú, það er alltaf saman við sem að ringja til útlandi hérna í þessu stúdíónu, maður. Slungur, ertu hana? Halló, kæri hlustandi. Þetta er allt í apaskít hérna, maður. Jæja, fuck it. Fá hann lag. Já, við ætlum að skella okkur á góða tónlist á FM 957. Það er Auðun Blöndal og Sverrir Sverrisson sem að verða með ykkur hérna til klukkan 1800 og ekki orðið það meir. Þetta var hræsið koma. Já. Heiður. Já. Er þetta? Heiður ekki í svo. Heiður! Þú ítir ekki takkan, hann datt út. Heiður! Heyrðu þetta? Skellt að lága það? Já. Ég heyrði ekki eins og í honum í mínu headseti. Hann sagði halló og allt. Hringt aftur? Getur hringt aftur eða? Akkur heyrði ég ekki í? Akkur heyrði ég ekki í honum? Ertu nýr hérna á FM? Já, við skellum í góðu tónlist. Ok. Jæja. Ο συνδρομητής είναι κατηγορημένος. Αφήστε τον πιλά μας. Meira. Helvítis ruggi þetta! Og skemma lagið og hvað lag er þetta? Þetta er eitthvað viðbjóðslega lag. Take a chance með JLS. Spila eitthvað íslenskt. Já, ekki að fári í hönnu hérna bara. Já, hún er íslensk. Já, reynum að þess að hresta að hlusta þetta við. Já, take it away, Rihanna. Jæja, herðu, það var allt í apaskít hérna hjá okkur áðan, maður, það var að viðkynast. Við erum ennþá að læra á græðuna við Sveppi og vorum að reyna að hringja til útlanda. Og stemmingin í stúdíónu er náttúrulega, sko, það má heyra saumnáld þetta. Já, en svona er þetta hérna í stúdíónu, en það er hins vegar komið að símtali sem að var tekið upp fyrr í dag. Já. Við sem sagt, ég var við það á Facebook í gær, það var allt vitlaust út af einhverjum Karen Millen leik á Facebook, tókst þetta í? Já. Það var sem sagt einhverjar konur, og veist, þetta var eins og gengur og gerist, svona fyrirtæki setjast það svona leiki og þessi búði greina það vinsæla, það var allt vitlaust því það voru allar konur sem ég þekki að deila þessum kápuleik Karen Millen. Já. Þannig að við Sveppi hringdum fyrr í dag og ég þóttist vera svona reiður Facebook-nótandi sem var að hringja í Karen Millen og kvarta og Sveppi lék konu mína. Hérna er einn kona með status á Facebook sem er bara langar meira í æðahnúta en Karen Millen kápu. Eru til að hætta þessu stelpur? Já, nú skulum við heyra þegar reiður Facebook-nótandi fyrir í dag hringir í Karen Millen á samt konu sinni. Karen Millen, góðan dag.
Já, góðan daginn. Daginn. Sigurður heiti ég og að hringja hérna. Eru þið með hennan Facebook-leik hérna í gangi? Herðu, það eru öll skrifstofurnar sko sem að sjáum það, ekki við. Já, ég get ekki skoðað Facebookið mitt á þess að þessi allir að tala hversu uppáhaldskápa. Já, það líka verið að breyta svo að laga þetta. Ég veit það allavega, ég heyrði það á þann. Já, en hvernig, þetta er ekki sama búð, þetta er ekki Karen Millen? Jú, en það er náttúrulega skrifstofurnar sem við erum bara afgreiðslufólk í búðinni og erum ekkert með sko Facebooki. En hver á hugmynduna svona vitleysisleik? Ég bara get ekki svarað þessu. Ég get gefið símanúmer hjá manneski sem sér þetta. En þessar kápur hérna sem eru út allan vekkinn hjá mér, er þetta í búðinni þinni eða? Já. Og ætlastu til þess að maður kaupi þetta þegar maður getur ekki eins og skoða hvað vinir sínir eru að gera þessa dagan og annað út af þessu leik ekkert? Alls ekki, þetta bara var víst svo mikið fekk ég að heyra að þetta var svo vinsælt því að það er allir... Já, þetta er bara búið að fara kolvitlaus að leið í mig allavega, ég get sagt það. Já, alveg sammálaður, því að það var bara svona mikil eftir og því að þetta er í öllum búðum veit ég, svona leikir. En það bara varð allt vitlaust, það voru allir greinlega spenntir. Já. Ekki það æsa því við þetta. Hættu, þegið þú hérna. Kona mín, hún er að fá nú í þennan leik hérna hjá okkur. En ég get gefið númer hjá fólki sem sér þetta, þannig að... Já, ég bara... Það er hvort að ég hafi unnið eitthvað. Haltu, hvernig veit hún hvort hún hafi unnið eitthvað? Þetta verður dreigið út í desember. Já, hún er eina af þessum vitleysingum sem postaði þessu á vegginn hjá sér. En svo getur þú náttúrulega bara eitt þessu út hjá þér, sko. Það er þetta íta bara á... Já, hvernig ger ég það? Bara um að vera kannan. Herru, það er 820 22 99. Takk fyrir. En hvernig... Karen Millen, góðan daginn. Já, góðan dag. Ég var að hringja hérna út að það er að gera með vitlausan hérna smá leikur sem þið eru með hérna á Facebookinu mínu. Já. Og þetta er, ég get ekki sé hvað neitt annan vinu minni að gera því alla konur sem ég er með á þessum vinalista mína eru með þessa kápur sínar þarna. Já. Hvernig, já, hvernig í fjandanum kem ég þessu út hjá mér? Þú bara dílítar á þetta. Dílítar á, já, hvað? Þú vilt ekki hafa þetta inni hér og maður dílítar bara á það sem maður vill ekki hafa inn á Facebook hjá sér. Já, en finnst ykkur þetta sniðugt? Sko, ég er nú bara afgreiðslukona hér í versluninni, þannig að þú skalt hringja bara í viðeigandi númer. Já, hver er það? Sem að gæti upplýsti betur um þetta. Ok, ert þú á Facebook sjálf? 820 Gunnar, spurðu konuna hvort að ég hafi unnið það var það. Hvernig... Skaltu hringja í. En hvernig veit ég hvort að kona mín vann? Já. Ég get ekki svarað þér. Sérðu... Þú hringir í þetta númer, þú veist hvað meir upplýsingar. Sérðu eitthvað stað Sigrúni Sverrisdóttir þarna inn í þessu höð? Í 829. Sérðu eitthvað stað Sigrúni Sverrisdóttir inn í þessu leikunum? Fyrirgefðu. Sigrún Sverrisdóttir. Já. Það er í tölvunni. Já, hún segir það sé í tölvunni. Hringdu í þetta númer. En hvernig veitu hvort að Sigrún Sverrisdóttir hafi unnið? Ég get ekki svarað þér. Og hún er í þessu vitleysis leik líka. Ég get ekki svarað þér. Hún gæti tala við þig þetta er í 99. Hún jafnir möguleik og allir aðrir þarna í þessum leik. Ég spyr þig, hvenær er dreigið? Ég get ekki svarað spurningu þínum. Nú, er þetta þjónustan hjá ykkur? Vann hún? Ég vil bara fá að vita það. Hann er bara rugglar. Já, sko, við höfum fattur að vorkera á konum að það, en við hringdu svo aftur. Já. Þar sem að Sverrir sem eiginkonu mín hringdi í verslununa. Við verðum að hoppa í auglýsingar og svo heyrum við þegar að kona mín hringir í Karen Millen. Langar því að gleðja vinnufélagina á föstudaginn? FM 957 er komin í jólaskap og Heiðar Östmann ætlar að velja eitt fyrirtæki sem fær glaðning frá Tuborg Julebrýn. Komdu inn á fm957.is og skráðu vinnustæðin þinn í pottinn. Og hver veit nema þú verður hrókur alls fagnar í vinnunni næsta föstudag. FM 957 og Tuborg Jólabjór. Hleðsla frá MS, próteindrykkurinn sem Íslendingar fá aldrei nóg af. Nú með kókos og súkkulaði. Þú farð Forever 21 vörur fyrir jólin á outfit.is. Eldsmiðjan. Taktu með 16 tómu pítsu með 2 áleggstegundum á aðeins 1895 krónur. Eldsmiðjan. Hraðpenningar.is. Tíminn er núna. FM 95 Blö er í boði. Vantaði lán? Það er alltaf opið hjá okkur. Kredía.is.
Í alvörunni. Þetta að gera mig geðveikan hérna. Stúdíóið er tróðfullt af þessu. Já, hverju voru þetta? Þetta var hljómsveitin The Wanted með lagið Lightning. Það er ekki skrítið að þeir séu wanted af því að þeir eru týndir. Þeir hafa látið sig hverfa. Þetta er svona, þú verður náttúrulega átt að því, Sverrir, við erum að vera 30. Það er fólk að hlusta á þessar stöðu sem eru á best aldri. Já. Við verðum að taka það hérna inn í dæmi. En við vorum hérna í smá dæmi rétt ára við fórum í auglýsingar. Við sem sagt hringdum hérna í Karen Millen. Ég hringdi sem brjálaði kall að því að leikulegra, kápuleikurna var að gera mig geðveikan á Facebookinu. En svo, leið og hafa búið að skella mig tvisvar að þá létu við konu mína hringja. Já, ég prófa að hringja. Já, íðug. Halló? Karen Millen, góðan daginn. Já, góðan daginn. Heyrðu, maðurinn minn var að hringja hérna fyrir örskömmu stíðan. Já. Út af þessum Facebook-leik. Já. Mér langaði svo að vita hvort ég hafið unnið kápuna. Og það er ekki dregið út fyrir í desember. Já, ég nefnilega skráði mig sko ekki í gegnum fésbókina sko. Nei. Ég þetta að tala. Og þannig að ég skráði mig bara á skrifstofunni. Já. En hvernig skráði maður sér þarna inn á Facebookinu? Ertu með Facebook? Nei. Sko, þá hefur bara, þú er náttúrulega að stopna þín eigin Facebook og þú vilt vera inn á Facebook. Ég er með Facebook. Maður minn er með Facebook. Ég hringdi hérna, ég lofaði nú konun minn, ég myndi ekki tala við þið núna, af því ég ætlaði ekki að vera að æsa mig, ég best afsökunar ef ég æsti mig hérna á hann. Já, ég tek til þess. Já, en það er bara sko málið er að ég er með Facebook en ekki kona mín. Já. Svona saman. Og hún vill vinna þessa kápu en þetta er að gera mig geðveikan hann inn á. Þú er bara að díla þetta á. Já, ég er búinn að reyna það er bara hver einasta kona sem ég þekki virðist vera í þessu leik ykkar, þess að æstiði mig svo rosalega, ég er atvinnulaus og hef ekkert mikið annað að gera en að vera á Facebookinu þessa dagana og þetta er gjörsamlega heldtaka. Já, en ég... Hvernig stofnaði ég maður Facebook? Ég get ekki hjálpa þér nema og díla þetta á þetta sko, þetta er... Já, en vann hún, kona mín? Ég held að það er ekki dreigið í desember, Birna. Dreigið í desember. Já, það er ekki dreigið fyrir desember. Nei. En hvernig stopnar maður svona Facebook? Býttu manni en að hjálpa þér. Ég er búinn að segja þér að þú ert ekki að fara að stopna Facebook. Hann er á Facebook. Nei, og hún er ekki að fara á Facebook, það er alveg búið. Get ég tekið það þessu leiki gegnum hans? Það er eitthvað fleira sem ég get hjálpað ykkur með. Já, veistu, hvenær í desember það dreigið þessu? Nei, ég er ekki með þetta. En það var einhver vinur minn hérna á chattinu, ég er hérna niður í chattinu þar sem maður spjallar. Hann sagði mér að ég ætti bara að hæta þetta, hvernig ger ég það? Ég bara get ekki svarað þér því ég er ekki sjálf svo mikið inn á Facebook. Ég get ekki hæta leikinn ykkar? Já, ég bara get ekki svarað þér. Hvað eru mikla líkur að vinna í svona? Það fyrir ekki að ég verða að fara í afgreiðslu en... Hvað eru mikla líkur, hvað á kona mér mikla líkur, veistu hvað eru margir búin að taka þátt? Ég get ekki svarað þér, bara því miður. Nei, þú veist ekki hvað eru margir skráðir? Nei. En skrifstofan heldur hún utan svona tölur? Nei, allt í fína. Mikið tala ég hvernig heldur tölur? Ég gaf þér númerið í morgun, ég get ekki svaraði meira. Er það skrifstofan? Hún svarar ekki nefnilega. Bara því miður, ég get ekki svaraði meira. Hún nefnilega svarar ekki. Getur við komið að það niður eftir að hitta ykkur? Hitta okkur? Við hefum ekkert þetta að segja sko í verslunanni. Nei, ég upp á, þannig sjáu kannski konuna mína þegar ég drægið. Það er allir velkonir inn í búðuna til okkar en ég... Hver dregur ekkert nálægt þessu, skilur? Hver dregur? Þetta er ekki það sem við stjórnum. Við erum að afgreiða hérna í búðinni. Er dreigið úr einhverjum potti eða er þetta bara af netinu? Ég get ekki svarað, ég hef ekki séð þetta sjálf. Dregur þú úr pottunum með það? Nei, ég kem ekki nálægt þessu. Hver dregur? Þú verður að hringja í þetta númer sem ég gaf þér, ég get ekki svarað. Ég get stopnað svona Facebooks? Nei, það getur ekki. Ég verð bara að kveðja ykkur. Þú getur ekki stopnað hérna Facebooks, ég lofa því. Síminn er þarna. Síminn. Æja, skulle gefa frí núna hérna á Karamillu. Já, þetta er sko, við verðum nú að byggja sko í sundur í Karamillin afsökunar sko. Já, þetta bara við vorum aðeins að stríða þeim. Kryddadaginn. Já, en það er líka sko, þetta er ekki þeim að kenna. Það er setjast það svona leik sem að er hérna og voða vinsæll á Facebook. Það eru mörg fyrirtæki að gera þetta. Já, ég nefnilega þetta fór svolítið fram hjá mér sko. Já, ég sá allt í nú bara marga statusum þetta og svona. Þetta var endur út út allt, en það er líka bara því að sem sagt fötin eru vinsæl, skilur við. Já, það vilja allir kápu. Ég meina, svo eru menn að tala um kreppu á Íslandi. Já, það er bara að gefa kápur hérna hægri þyrstri. Já, og Lindex. Já. Já, hvað geðveikir í gangi þar? Einn kassi á Lindex seldi meira heldur en allar verslanirnar í Noregi.
Já, ok, en hvað er þetta Lindex? Veistu það, þetta er nýtt orð fyrir mér. Þetta er eitthvað svona... Er þetta svona H&M dæmi eitthvað? Já, þetta er eitthvað svona barnaföt og eitthvað svona djöskjátaði, sko. Sem að vinsælt ellendist á það? Já. Er það máli? Ég þannig að aldrei, sko, ég tel mér nú alveg ágætlega fróðan þegar að kemur á svona fataverslunum hana. Já, ég hef bara aldrei heyrt þetta. Nei, mér finnst ekkert leiðilegt í H&M, sko. Ég fer alveg í H&M og mér finnst það stemming, sko. Ég hef nú samt verið með í útlöndin þar sem við erum tveir og augunni eru þreytuleg og þú ert ógreiddur og... Já, ég er náttúrulega aldrei greiddur. Nú er ekkert beint að röltin í H&M. Nei, nú veit, þegar maður fer með frúnni og skoða það, sko. Já, náttúrulega allt annað dæmi. Það er alveg þetta, þú veist, réttlega náttúrulega að fara með konunni í H&M og vesla fyrir börnin og allt svona. En þegar þú ert í strákaferð, þá ert ekki að fara í H&M. Nei, en ég er samt ekki asnalegt að vera einn af 12.000 Íslendingum sem fór í Lindex. Já, ég fór allavega ekki. Fórstu ekki? Nei, þú er ekkert að gera það. Nei, nákvæmlega, ég vissi ekki hvað það var eins og. Nei. En stelpur í Karamellinu eru að hlusta. Við byrjum starfsökunar á ónæðinu í morgun og eftir hádegi. Já, það er margt í mörgu. Það er hárið. Eldhúspartí FM 957 árið 2011 halda ótrauð áfram á Glömbar í samstarfi við Carlsberg og Símann. Kvöld nummer 2 verður næsta fimmtudag. Framkoma Jón Jónsson, Blas Róka, The Galaxies ásamt Haffa Haff og Ögga og sérstakur gestur er Toggi. Við ætlum að gefa 4 manna borð sem innihalda ískalda Carlsberg og svo býður Glömbar upp á léttar veitingar. Kynnir á kvöldunum verður Þórhallur Þórhalls úr morgunþættinum Magasín. Fylgstu með á FM 957 og komdu með í Eldhúspartí í boði Carlsberg og Símans. Blade er fullbúinn Android sími á frábæru verði. Síminn. Þetta kallar á Carlsberg. Morgun þátturinn Magasín. Virka mótna klukkan 7. Svo er það að fara, þeir að fara eitthvað, ég sá ekstra að þeir var að fara að gera eitthvað annað. Já, við vorum að kaupa einhverja síldavesmiðu á Bólungavík. Nei, vorum að kaupa kvóta á eitthvað, nei. Það er samt, þú veist, það er rauninni bara einn pick-up-lína sem virkar. Það er svona fyrirgefið frökkan. Tóttar í ókununa? Nei, það var best að ég kynni mig, sem ég heiti ég. En hún líka mann að æfa sig alveg sjúklega mikið bara fyrir fram speilin. Í alvöru? Já. Ég er með núna, sko. Já. Hún líka ekkert rosalega heppið með tennur, þannig að það Magasín. Alla virka mótna á FM 957. Vertu byrnámsmaður og fáðu betri kjör og alls konar tilboð. Kannaðu málið á Facebook og byr.is. Afmælistilboð 10.11 í nóvember. Mix á 99 krónur. Barilla spagetti á 129 krónur. Saltstangir á 69 krónur. Rjóma súkkulaði á 49 krónur. 10.11, opið í 20 ár. Ekki augra viðtækinu með of framsækinni tónlist. Leyfið frekar að spila eitthvað sem það kannast við. Dekraðu í útvarpið þitt með rafmagninu frá okkur. Orkusalan. Við seljum rafmagn. Eldsmiðjan. Taktu með að borðað á staðnum. 3 staðir, sími 562 38 38. Eldsmiðjan. Opið allan sólarhringinn í Office One skeifinni. Ég ætla að spara í ár. Office One. Samfilm kynnir Twilight, Breaking Dawn. Jacob Bella og Edward Cullen eru komin aftur í þessari mögnu mynd ástir og örlög Bellu. Twilight, Breaking Dawn. Sýnt í Sambíónum. Nú er vinningurinn komin upp í heilar 80 milljónir í milljónaveltunni. Það væri nú jónýtt að fá óvænt símtal 80 milljóna króna vinning. Dregið 50daginn 24. nóvember. Fáðu þér miða á hhv.is eða í síma 86611. Happdrætti Háskólans. Hörkuleikir framundan í sterkustu deild í heimi. Meistaradeild Evrópu. Manchester United Benfica, Napoli Manchester City og Bayern München Villarreal í beinni á Stöð 2 Sport í kvöld. Þú kaupir áskrift núna og við opnum strax. Þú greiðir aðeins halva nóvember með desember áskrift. Skelltu þér núna inn á stöð2.is eða hringdu í síma 512 5100. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Kölski og Bífítir kynna. Útgáfu tónleika Diktu á NASA 5. 24. nóvember. Miðaverð 2000 krónur og miðasala er hafin á miði.is. 10, 20, 30 eða 40.000 krónur inn á reikningin hraðpenningar.is. Nú er megavik á Dominos og í dag fylgir ilmandi nýbakað kanilgott með glassúr frítt með fyrstu 700 pöntunum dagsins. Toppaði það. Dominos 58 1, 2, 3, 4, 5.
FM 95 Blö. Alla virka daga frá 4 til 6 á FM 957. Það er rétt FM 95 Blöð með ykkur hérna á þessum þriðju degi við sveppirum í Miklustöði. Já, það hálfaður yfirdrið. Já, það er hérna, tæknin var aðeins að stríða okkur áðan. Það er pínu vesen fyrir mig að ringja til útlanda hérna úr þessu stúdíói. Ég ætla að taka kennslu því á morgun. Hvernig væri þú myndir að æfa þig? Ég er búinn að reyna það sann, sko. Ég náði að ringja til Þýskalands hér með Binni. Þetta meina þetta? Þú að æfa þig meira, maður, þá getur hringt kannski lengra út í lönd. Já. Alveg til Grikklands. Akkurat, en það er hins vegar komið að, förstum liði okkar þætti sem heitir Hitaklefinn. Hitaklefinn! Stoppið í bílinn! Hækkið í viðtækjánum! Það er komið að Hitaklefanum! Já, okkur vantar svona jingle, hefur þetta ekki eftir? Já, vantar eitthvað svona klippur. Hitaklefinn. Já, allavega það er komið að Hitaklefanum og það er, samfylkingarmaðurinn Dagur B. Eggerts sem situr fyrir svörum að þessu sinni. Hann var settur í Hitaklefan og það var heitt í þetta skiptið. Skulum heyra hvernig hún gekk með þetta. Halló. Er það Dagur B. Eggertsson? Það er hann. Komdu sæll og verður velkomin í Hitaklefan. Takk fyrir. Heyrðu, mér langar að byrja á því að spyrja þig, akkur er Reykjavík svona skítuborg? Við göngum ekki nóg vel Ertu orðin einhver hækja fyrir Jóhannu Dagur? Af hverju bauðstu ekki fram sem formaði samfylkingarinnar? Jóhanna þarf engar hækju. Akkur segirðu það? Það er hún spræð. Já, en akkur hagar þá eins og þú séu með hækju? Hún gerir það ekki. Hvað ætlar að gera í húsnæðismálunum? Fjölbreyttara húsnæðiskerfi. Hvað þýðir það? Fullt af leiguíbúðum á betra verði. Fórst hélstu með Hönnubyrni að Bjarna Ben daginn? Ég skil hann eiginlega við í því. Hvað er málið með þetta þykka hár? Er það synd? Er leiðilegt að það sé trúður yfir þér í borgarstjórn, Dagur? Er trúður yfir mér? Jóngnar er yfir þér, eða ekki? Já, hann er nú ekki meiri trúður en margir sem hafa verið enda. Þið langar að vera borgarstjóri? Já. Hverju langar það svona ofsalega mikið? Já, það er bara skemmtilegt. Hvað getur þú gert betur heldur en Jón? Það er ekki maður hann... Af hverju vinnur ekki bara sem læknir? Svara, af hverju vinnur ekki bara sem læknir? Já, það er góð spurning. Værið ekki bara fínn í því? Jú. Mundurðu halda að þú erðir aðstofa læknir ef þú væri læknir, Dagur, því að þú myndist alltaf verið í öðru sæti? Já, aðstofar yfirlæknir, já. Af hverju er ekki ábyrg fjármálastjórn í Reykjavík? Hún er ábyrg. Af hverju? Það er skilsanlega. Finnst þér Íslendingar vera sátti við ykkur í samfylkingunni þessa dagana? Líður eins og Ísland sé sátt þjóð? Nei, fólk er missátt. Af hverju þurfum við að kjósa flokka en ekki bara fólk? Flokkar eru bara fólk. Já, okkur er geta að kjósa bara einstaklega, Dagur, og hættar eiginlega að vera sniður hérna. Ég vil reyndar persónukjör, en það er svona blanda af því að kjósa flokk og fólk. Hvað með evruna? Hún er góð. Viltu evru? Já. Af hverju? Já, það sé betra fyrir okkur. Hvað hefur á móti krónunni? Svo sem ekki neitt, ef það verður ekki svona hái vextur og hátt matvælaverð og... Veslar í krónunni! Hvar veslar þú? Það sem er ódýrast. Finnst þér Davíð Oddsson þippinn, Dagur? Hann er hnellinn. Þið hefur eitthvað á mótunum? Nei, ekki persónulega. Fílarðu sushi, Dagur B. Eggertsson? Já. Hvað þýðir B í Dagur B? Bergþórsson. Bergþórsson! Ok, Herðu, við þökkum yfir þáttökunni í Hitaklefanum og óskum allsins besta. Takk sem við leiðis. Ok, bless. Hann var erfiður. Já. Hann lítur á þetta bara sem eitthvað grín. Já. Það er hans vandamál. Við þurfum að grilla eitthvað næst. Já, þetta eru félagarnir Kanye West og Jay-Z. Jay-Z, maður, hann er snillingur. Já, hann reynda má eiga það, hann er snillingur. Já, ég segi hann og svona, hvað gerir hann að syngja? Hann er með sína eigin fatalínu og svo er hann giftur henni Beyoncé Knowles og það er hægt að segja að Jay-Z sé með þetta, sko. En hann það hlýtur nú að vera svona þegar þau hittast á kvöldin, hann hlýtur að vera metingur. Hjá Jay-Z og Beyoncé? Af hverju? Nei, bara veist, hún er líka að syngja, hann er að syngja, þau eru í pínu samkeppni eða eitthvað. Nei, það er nú ekki haldið. Nei, ekki? Það er samkeppni á milli ykkar Írisar. Hún er ekki í útvarpi og svona. Nei, er þetta ekki bara, Óskar ekki bara makaðinu góðs gengist. Þetta er eitthvað alveg ágætis umræðinu. Það er sko afbrýðisemi í sambandi út af skrýtnustu hlutum. Já. Hefur verið í sambandi með stelpu sem er afbrýðisemi út af einhverjum skrýtnum hlutum? Nei, ekki þannig, sko. En myndir ekki finna steikt ef að konaði væri afbrýðisemi ef þið gengur vel? Jú. Já, okkur ættu það ekki að gilda það sama Jay-Z og Beyoncé.
Já, það samt alltaf, skilur. Það náttúrulega success has enemies. Já, það rétt. Það má ekki gleyma því. Nei, það alveg rétt. Það afbrýð sem út í allt og alla, sko. Já, en ég samt ekki á því að Jay-Z sé afbrýð sem út í Beyoncé Knowles. Ég held hann bara óskinni góðs gengis í tónlistabransanum. Alltaf að segja það. Heyrðu, ástu mín, ertu að fara? Já, ég var nú vinna. Heyrðu, ég óskaði bara góðs gengis. Já, vona að lagið þitt fara á toppinn. Já, en það ég hérna með smá fréttandaðir, Sverrir. Þetta eitthvað fyrir þig, því að nú ert að verða 50. Já. Vilt kynlíf og Tenerife fóru böndunum. Hékk nakin fram á svölunum þar til að slökkvilið sótana. Já. Brest par á bestaldri hefðu hugsað tvisvar áður hann stund að kynlíf á hótelsvölum eftir neyðilega uppákomu helgina. Þannig að parið var í fríi á Tenerife og þetta fólk á 50-aldri, nema það að kynlífi endar einhvern veginn þannig að konan hangir svona danglandi svona framan á svölunum. Hvað voru þið að gera? Nakin, það einmitt sem ég ætla að ræða við. Þannig hún sko föst með löppina og það var allir að horfa á hana nakta svona öfug á svölunum, þar sem hún hékk á löppinni. Já, ég sé að það hrynja svalirnar eða eitthvað. Já, konan, hún 49 ára gömul. Þetta samt, svo veist, ég þetta að fíla þetta. Þetta svona Tenerife, þetta eitthvað sem maður bjóst við að maður kannski lesa af á Benidorm eða eitthvað. Ok. Af því að Tenerife náttúrulega bara þar stundar maður ekki kynlíf. Nei, það bara Tenerife svona einhvern veginn mun smekklegra heldur en Benidorm. Já. Einhvern veginn, sko, að þú ferð til Benidorm, þegar ég heyri Benidorm, þá hugsa ég bara fyrir mig Sticky Vicky. Það einhver píu þarna. Ég sé hana. Já, kemur ekki óvart. Þú og þinn svora hugsunarháttur. Nei, forvitni. Já. Ég forvitin. Já, það sem sagt fyrir ykkur sem ekki þekki. Þá var það kona sem búin að vera að vinna á Benidorm núna held í 30 ár og að draga ýmsa hluti úr pissugatinu sínu. Já. Og ekkert endilega, hún að kveikja á ljósaperu, það var klikka sko þegar að tekið allt ljósi úr salnum og hún allt í með kvikna á ljósaperu í... Ég var á Benidorm núna hérna bara ekki eins og í sumar, bara núna fyrir einhverju mánuði síðan að taka upp þetta með Gils, þættin hans og ekki nóg með að Sticky Vicky ennþá á Benidorm, heldur að dóttir hennar kom inn í bransan líka og dóttir hennar var víst mjög vinsæl, sögðu þér hann. Já, menn Sticky Vicky sko, ég sá hana fyrir sko einhverjum 18 árum eða eitthvað. Já, hún ennþá að. Þetta kallar maður að dugna. Já, ég meina það náttúrulega á meðan hún hefur allt sem þarf til þess að sinna sínu. Já, en þetta fær maður líka til að spyrja, sko, hún hlýtur að uppgreita sig. Ekki, er það mikið að ferða? Ég meina, ekki er ennþá lokaðatriðin þar sem hún setur peru í klóðu og þessar og kveikir á henni. Ég meina, er Eiffelturnin að uppdata sig? Nei. Er þetta líka Sticky Vicky við Eiffelturnin? Já, ég meina, þetta er bara... Er þetta túristatraksjón? Þetta er bara svona, skilur. Það er alltaf endalaust af fólki sem kemur í Eiffelturnin ári hvert. Þó sé alltaf eins. Þó sé alltaf sama með Sticky. Sticky Vicky bara með sömu triksun og ef einhver allar rífa kjaftölu þá segir hún bara herðu, er Eiffelturnin búin að breytast eitthvað síðustu 15 ár? Það er mjög góð. Það er mjög góð rök, ég geð þér það, en það er eins og að komið að Sverrir Bergmann, hann slóði gegn okkur í föstudagslæginu, síðasta fösta. Já, og svo ætlum við að fara að gefa hérna alias spilið, fjölskylduspilið, þannig að nú má þjóðin stoppa bílana og taka upp símtólið. Akkurat, fjölskyldu alias gefi hérna strax eftir að Svessi hefur lokið af fallegum söng. Þetta er Adele with Someone Like You í flutningi Svessa. Ó, þetta er svo huggulegt. Þetta er þægilegt svona á þriðjudegi, fólk að gera heim og svona. Já, dömur og herrar, þetta var Sverrir Bergmann að flytja lagi eftir hana Adele, Someone Like You. Sko, heyra í kallinu. Já, það er eitthvað annað framöndan hjá Öfnum Blöndal þessa dagana. Öfnum Blöð? Öfnum Blöð. Þetta var góð komið þér. Mjög fallegt. En herðu, það er komin tími á að gefa fjölskyldu alias. Gefa drasl. Það er gaman, ekki drasl, þetta er gott spil. Já, reyndar alias er eftir mínum upp á spilum. Og þetta er sem sagt einhver ný útgáfa, þetta er fjölskyldu alias. Já. Þannig að nú getur öll fjölskyldan spilað. Já. Og hvað er betra en að vera í faðmi fjölskyldunar á kvöldum, vetrarkvöldum og spila? Já, ég tala nú ekki að koma jól og svona, að gera spila. Já, ég er fann að hlaka til, sko. Aha. Já, herru, það er 511-0957, ég og Sveppa ætlum að gefa hérna, já, ég held samt sem við megum bara að gefa 1, en við megum líka að gefa 1 pottið 57, eða eitthvað slis. Já, ok. Það er ekki bara gaman. Já, gefa kaffi bara, eða eitthvað. Já, okkur ekki. Herru, byrjum hérna. Góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvað segir kallinn? Fínt. Ertu búin að vera að hlusta? Já, já. Já, hvernig finnst þér? Alveg svo, þetta er bara fínt hjá okkur. Hvernig finnst þér ég? Allt í lagi? Þú ert svona, skári,
Já, að tvenni illu. Þú veist að þú ert að reyna að fá okkar gefins hérna. Já, ég veit það. Já, ég ræði alveg öllu það, sko. Já, hann segir ekki eins og þú sér góð, hann segir þú sér skárri. Já. Þess að bara fá kaffi. Já, þessi er góður, hann ringir inn, hann er að hlusta, hann vill samt ekkert vera eitthvað að hæla okkur of, ég fíla hann ekki það. Hvað heitir mestarinn? Sigtryggur. Herðu, hvort viltu, Pottja 57 eða Fjölskylda alias? Fjölskylda alias. Ok, þá... Já, Pottja 3, ég held að það dugir bara alveg. Ok, en þú verður við ekki að láta hann svara þarna þessum spurningum? Það ætlar ekki að segja einu spjaldi og ef hann nær hvað, helmingnum að færa það? Já, ég ætla að reyna að útskýra fyrir þér 3 orð. Á 30 sekúndum? Á 30 sekundur. Nei, hvað vildur það hafa? Já, 30 sekundur. Þú varst að búið til eitthvað reglur hérna. Já, ég var að búið til það. Það er svo leiðilegt bara að gefa, skilur. Já. Menn verður að hafa eitthvað, og ég er með 3 orð hérna sem ég ætla að útskýra fyrir og þau eru halva mínútu til þess að fatta hvað það er. Já. Ertu tilbúinn? Auðun Blöndal, ertu með tíman? Já, byrju, ég er með hann hérna kláran. Ok, það er allt klárt. Já. Og við byrjum núna. Rónar fá þetta eða drekka á mikið vín? Líka minn sem sagt bregst við því að þetta er svona einkenni róna. Líka? Nei, og þú færði þetta sko, þetta er í hálsinum á þér. Rámur. Og þetta er svona, þú drekkur og þá færðu, og þá þarfst að drekka vatn til að losna við það. Sigtryggur! Þetta er svona, þú veist, þú drekkur vatn til að losna við. Það er konar 30 sekundur. Hósta, nei. Þosta, nei. Ég var ekki að fatta þetta heldur, sko. Jú, veit ég ekki hvað þetta er. Það er konar 30 sek. Já, ok, býðum aðeins, Sigtryggur mín, býðum aðeins. Ok, það er satt leðilegt að segja þetta. Ég ætla samt að gefa þetta disk. Þetta var hyggsti. Já. Hyggsti? Þá ætti að segja, herru, það er verið að baktala þig. Þú færð hyggsta. Já, reyndar rétt, já. Herru, Sigtryggur, ég ætla að gefa þetta disk samt. Jæja, flott. Herru, hvað heitir þú? Sigtryggur, hvað er svona? Jónatans. Sigtryggur vann. Jónatans. Ok. Þetta var mér að kenna, Sigtryggur, sorry. Já. Það var ömurlegt. Ég veist alveg að þig. Finnst þú hann ennþá skárri? Nei, nú er ég alveg ömurlegur. Ég veit það ekki. Herru, en þú átt alltaf að diskinn upp í 365, Pottja 57. Já, takk. Ok, mestari, bye. Þetta er enda að gefa einhverjum öðrum séns. Við erum að reyna að gefa þetta Fjölskylda alias og þú ert að útskýra betur. Já, þú hafa 2 orð? Nei, ég held að þetta er bara rófni þér. Já, prófa með einu svona. Ég er góður. Já. Ég er fínn náungi. Frábær strákur. FM 95 blöð, góðan daginn. Halló. Hæ, góðan daginn. Er þetta ekki útvarpsstöðin? Þetta er útvarpsstöðin FM 957. Hver er hringir? Snædís. Þú ert að hugsa eða? Snædís? Nei, tjók. Manstu ekki hvað heitir? Jú, Ertu drukkinn eða? Hæ? Ertu drukkinn? Nei. Hvað er þetta gömul? Er gamall? Nei, Snædís, gömul. Ég er 17. 17 ára maður, komið í bílpróf? Nei, skal það ekki vera að fá bílpróf, það er bara vesen. Segðu bara já. Hæ? Ok. Já, gaman, ert að hlusta út, ert að gera eitthvað annað, eða? Nei. Ert að skrifa ritgerð, eða? Hvað er að því, menn? Heyrðu. Alltaf, á hverju hringduru? Það voru ekki að gefa spil. Já, það er hár rétt þér, það er út með eitthvað á hreinu. Ertu tilbúin, veistu hvað þú þarft að gera til að vinna spilið? Nei, þú þarft að geta 3 orð. Ég ætla að útskýra fyrir 3 orð á 30 sekúndum. Ef þú getur þau öll, þá vinnur þú spilið. Ok. Ertu tilbúin? Ok. Þetta er að byrja. Já, þetta er eitthvað sem þú færðir á, þetta er eins og að tússa á handlegginn á sér, en það er alla eilífð á þér. Tattoo. Nei, það er íslenska orðið. Húðflúr. Rétt! Og þetta eru sem sagt þjónustu konur sem eru í 30.000 feta hæð og gefa þér kaffi og te. Flugfreyja. Rétt! Þetta er eitthvað sem þú setur utan dýrið þitt sem er með 4 lappir og fer með það út í göngutúr. Ós. Já, en þetta er fyrir sérstaklega dýrategund. Ekki köttur heldur. Hundur. Já, og það er þá... Nakkur. Nei, það er þetta bandið sem er á milli dýrsins og mannsins. Ólinn. Já, og hvað heitir þetta þá? Þú ert búinn að segja eitt orðið líka, maður. Smáhundar. Nei, þetta er... það er runni um tíminn. Þetta er hundaól. Já, maður. Þú varst svo nálægt í Snædís. Hundaól. Þú voru að gefa henni disk þá? Ég mátti samt bara gefa einn disk. Já, ok, gefa henni spilið. Hún vannið, hún gatt tvent, það er snilt. Já, við þurfum líka að hóra í auglýsingar. Herra Snædís, hvað heitir þú fullu nafni? Snædís Bexlisdóttir. Snædís Bexlisdóttir.
Búin að heita það lengi, það? Snædís Björk Ágústsdóttir. Ágústsdóttir. Já. Snædís Björk Ágústsdóttir. Herru, þú átt spil hérna upp í 365. Fjölskyldu alias. Það því var svo nálægt þessu. Ok. Takk. Bye. Já, stór skemmtilegu leikur þarna á ferðinni. Það sem Sverrir Sverrisson stjórnar alias fyrir fjölskylduna. Já, það er rétt. Við ætlum að fá núna stuttar auglýsingar, svo höldum við áfram með spreng þetta dagskrá. Eldhúspartí FM 957 árið 2011 halda ótrauð áfram á Glömbar í samstarfi við Carlsberg og Síman. Kvöld nummer 2 verður næsta fimmtudag. Framkoma Jón Jónsson, Blas Róka, The Galaxies ásamt Haffa Haff og Ögga og sérstakur gestur er Toggi. Við ætlum að gefa 4 manna borð sem innihalda ískalda Carlsberg og svo býður Glömbar upp á léttar veitingar. Kynnir á kvöldunum verður Þórhallur Þórhalls úr morgunþættinum Magasín. Fylgstu með á FM 957 og komdu með í eldhúspartí í boði Carlsberg og Símans. Blade er fullbúinn Android sími á frábæru verði. Síminn. Þetta kallar á Carlsberg. Viltu vera hrókur allsfagnaðar og bjóða alltaf 10 manns í hádegisverð á La Luna Trattoria, Rauðarárstíg 37. Á hverjum fimmtudegi í morgunþættinum Magasín draugum við út heppinn einstakling sem fær að bjóða alltaf 10 manns upp á eldbakaða pizzuveislu í hádeginu á La Luna Trattoria. Send okkur post á magasín.fm og þú ferð í pottinn. La Luna sérhæfir sig í ekta ítalskri matargerð þar sem eldbakaðar pizzur, fjölbreytt úrval af pastaréttum og ítölsk matarstemming er í hávegum höfð. Magasín á FM 957 og La Luna Trattoria. Guarda la luna, guarda le stelle, guarda tutte le cose si sono belle. La Luna Trattoria. Dekkjahöllin er með dekk á betra verði undir bílinn í dag. Dekkjahöllin Akureyri, Egilsstöðum og Skeifunni 5. Sími 581 3002. Forever 21 er á outfit.is. Er allt í steik? Ekki missa af nýja steikasalatin okkar. American Style. Mundu þessi Pop Secret skilaboð. Engin transvita. Pop Secret, poppið í bláakossunum. Fjölskyldu alias er mikil fjölskyldu skemmtun. Allir á móti öllum og börnin spila með mömmu og pappa. Fjölskyldu alias fær fjölskylduna til að leika saman. Fjölskyldu alias bæst í verslunum Samkaupa. Biðin er á enda. Ný breiðskífa Diktu, Trust Me, er komin í verslanir. Þriðjudagar eru Playday bjölludagar á Simsen. Þegar bjallan hringir, þá er bjórinn á 1 krónu. Tuborg og Simsen. Stærsti pottur Íslandssögunar. Fyrsti vinningur gæti verið meira en 2,5 milljarður króna. Víkingalottó alltaf á miðvikudögum. Hörkuleikir framundan í sterkustu deild í heimi. Meistaradeild Evrópu. Manchester United Benfica, Napoli Manchester City og Bayern München Villarreal í beinni á Stöð 2 Sport í kvöld. Þú kaupir áskrift núna og við opnum strax. Þú greiðir aðeins halva nóvember með desember áskrift. Skelltu þér núna inn á stöð2.is eða hringdu í síma 512 5100. Stöð 2 Sport. Besta sætið. 1 SMS í 1917. Hraðpenningar.is. Græna ljósið kynnir meistarastykki Tropa d'Elite 2, Elite Squad. Aðsóknarhæsta mynd Brasilíu frá upphafi og gaggrínendur er að missa sig. 100% einkunn á Rotten Tomatoes og myndinni er líkt við bestu myndir Coppola og Scorsese. Tropa d'Elite 2, frumsýnd á föstudaginn í Smárabíói og Háskólabíói. Kvarasi á NASA. Aðeins á tónlist.is. Starfsmannaplani verður í boði hússins frá 7:30 til 19:30 út árið á þjónustudögum Shell. Hann tékkar á olíunni, rúðuvökunum, aðstoð við rúðuþurrku og peruskipti og fyllir á tankinn en þú greiðir bara sjálfsakarslu verð. Shell, fáðu sem mest út úr hverjum dropa. FM 95 Blö er í boði. Þú getur sótt úr lán með einu SMS-i. Kredia.is. Ljósveitin Dikta með lagið What Are You Waiting For? Það var komið tíma á nýtt efni frá þeim. Já, þeir eru góð, ég fíla það ágætlega sko. Já, þeir eru ríkilega þéttir. Ég er alltaf ánægð með svona einhverja íslenskar hljómsveitir. Já, ég fíla líka alltaf þegar maður hlustar á eitthvað íslensk sem gæti þess að verið eitthvað sem er heimsfrægt, skilur. Já. Svona, já, ok, þeir eru íslenskir, lítið átöf. Það er allavega það á við Dikta. Já, þeir eru mjög, þeir eru cool.
Já, þeir eru meira þess að með útgáfu tónleika held ég núna á föstudaginn, ég held ég farið mér rétt mál, fimmtudaginn. Komum betri, já það er á fimmtudaginn, kemur betri inn á það á fimmtudaginn kemur. Og svo líka það er eldhúspartí á morgun, á fimmtudaginn. Eldhúspartí? Já, eldhúspartí nummer 2 röðunni. Ég var að spá að við getum þess að ég mátti gefa eitt borð á það, eða gefa það eftir. Gefa borð? Já, þá fær fólk, frýtt, svona frían bjór á borðið sitt og svona. Já. Við getum gefið borð á eldhúspartí FM 957 hérna. Það er Blasroka. Já, mér finnst það hann segir Blasroka í... Blasroka. Er það ekki Blasroka? Já, Rokka, ég veit það ekki. Nei, ég þekki ekki ná vel. Það eru fleiri sem eru að spila þar. Er það Erpur Eyvindar að fara í eldhúspartí á FM? Hann er mikið spilaður á FM, Erpur. Okay. Það er Erpur, sem sagt, það er Blasroka, Jón Jónsson, Haffi Haff og Galaxís. Er Haffi Haff ennþá að vesenast eitthvað? Já, hvað hætti hann ekki verið að vesenast eitthvað? Er hann ekki hættur allir þessu rugli bara? Hann er tónlistarmaður, Sverris. Já, ok. Hvað, hann sé bara að fara að sjóa aftur það? Nei, ég veit það ekki. Hann er hann ekki að standa sá að geta strákun? Öruglega. Já, okkur spyrðu þá svona? Nei, bara fordómar. Já, hann er hérna gáð blöð, þetta er bara eins og gengur og gerist í bransunum, skilu. Þú gefur út blödu, svo fylgir hún eftir og ert á túra, og svo tekur kannski 1,5 árið að semja nýja blödu. Já. Eða ekki? Já. Hann er allavega hann á fimmtudaginn og svo er hljómsveitin Galaxís sem að ég var alveg forvitinn að koma og sjá að spila því að ég bara heyrti eitt lag með þeim held ég. Galaxís? Já, ég held að sé Magdalena Dubika hann á vinkunum, er það ekki? Já, Magdalena Dubik og Kjartan Sölva hann á fyrrandi eða eitthvað. Já, er það fyrrandi? Er það ekki? Nei, hvort þið séu saman. Það er Sölvi sem er að skjá einum. Já, ég sá þau hérna þeir spiluðu í fegurðarsanginni Reykjavíkur eða Íslands. Já, Galaxís. Já. Sjúklega flott atriði. Já. Báðar alveg í þröngu leðri að spila á fiðlu og flautu eða eitthvað. Já, þetta er eitthvað svona eins og maður, þetta er eitthvað sem maður myndi halda að maður myndi sjá breyna á einhverju skrýtnum klúbb í Berlín einhvern veginn, en ekki á eldhúspartí FM 957. Og þetta er eitthvað sem þú þarft að sjá frekar en að hlusta á, sko. Já, þetta ekki að fíla tónlistina þeirra? Jú, það eru snillingar. Já, það er einhvern veginn, það er líka gaman að sjá svona veradrottningu sem að er allt múlímann, hún er að spila á fiðlu, hún er að túra hérna landið og það er alltaf að gerast hjá henni. Já, ég fíla það. Ég ætla að spyrja þessu uppi, þú ert nú ekki lígimaður? Lígur ekki? Nei, það held ég ekki. Okay. Ég reyni yfirleitt að segja alltaf bara sannleikann, en ég finnst það eitthvað töff. Hann er sagna bestur, sko. En er eitthvað sem þú lígur oftar en öðru? Af því að það var svona könnunin að hvað er svona algengast að fólk ljúi og það er algengast að fólk ljúi hvernig gengur í vinnunni. Það var algengast að lýin, þá er fólk að íkja það. Og segir að það gangi vel. Já, eða sé skemmtilegt í vinnunni. Og í öðru sæti var kynlíf. Fólk lígur kynlífið sitt. Það sé þá ekki bara hvort menn sé að fá minna eða meira. Gamli var að fá að brotin í gærma. Já, svo er það launin og svo er það sambandið. Já. Þannig ég ætla að er eitthvað svona lígi algengari af þeir en önnur eða? Það fyrir náttúrulega eftir, sko, að hverjum ég er að ljúga. Já, það er náttúrulega að segja þessi pinni sjálft. Þú lígur ekki að sama mér og lígur að mömmuðinu, náttúrulega. Nei. Reyndar hef ég logið mjög mikið á móðu minni í gegnum tíðina. Já. Með alls konar. Og það er eitthvað sem hvetur til? Nei. Nei, maður er ekki að ljúga mömmu sinni. Ég reyndar, maður lígur ekkert lengur. Þetta er kannski, maður laug, skröpaði mér. Þetta mesta er svona, sko, já, við fengum okkur 2. Já, bjóra. Nákvæmlega. En þeir voru 6. Það sé ekki algengast að líga hjá manni. Þetta var bara fínt, sko. Já, ég var komin heim kl. 2. Þú komin heim mikið. Já, hvernig var? Þetta var ágætt mann. Ég fengi okkur 2, 3 og eitthvað. Já, ég held að bara klára 2 og svo dreifði mig bara heim, sko. Það er algengast að líðin. Já, það er líklega, því að það er svona... Hjá mönnum okkar aldrei. Já, svona næst. Og það er líka meira svo oft, sko, sem að menn ljúga til dæmis að vinu sínum. Þú veist, ég hef orðið var við það bara í mínu vinahóp og ég held að þú vitir hvernig ég er að tala, ég ætla ekki að nafngreina hann. Þá er stundu spurt bara, hvað gerðu? Já, ég kíkti nú þarna með þeim, ég fekk mér eitthvað 2-3 og svo var ég nú bara komin heim enda með konu og barn. Ok, svo frétti maður frá öðrum vinni sínum sem var með honum og þá var hann komin heim klukkan 5 í morgunin. Já, þetta er ekki beint lygi, það er svona að vera að hagræða sannleikann. Svona vilt ekki bara, þú veist, hann vill ekki að maður haldi hans í alltaf fullu bara og... Já, það er svolítið, maður er svolítið í því svo. Veistu hvernig þið er að tala? Rámar, ég geti nú tótt í... Já, það eru nokkur enn sem kom til greina. Ég væri til í eina feita ástafslöfu núna en ég ætla að byrja á Runaway með Ekki syngja með þess. Ég er ekki að syngja með. Ég er bara að tala með þessu. Þetta. Hvað, ertu ekki að fíla Kanye eða? Hver er það? Kanye West. Kanye West? Já.
Já, ertu bara í Rolling Stones og? Ég ótrúlega gammaldags. Já. Þú ert mikið í Rolling Stones og svona íslenskum lögum. Ég var með gullbylgjuna bara á í bílnum, sko. Já, þú vilt hlusta á Golden Oldies. I see you better move horizon. Klintins Clearwater, hvað eru þeir í þessari tölvu? En herðu, það styttist í, bara lokinni okkur seppa hérna, en við ætlum að enda þennan FM95 blöð þátt á því að gefa flöskuborð, eða svona bjórborð held ég, örugglega, það er einhverjir fríi bjórar á borðinu svona. Já. Á eldhúspartíði sem núna á 50 daginn á Gauk á Stöng, nei, hérna á Glumbar segja. Á Glumbar, maður? Já. Gjöðlega landsjálfmaður hefði fengið sér 5 í fötu á Glumbar. Já, og það er með þess að búið að taka hann allan í gegn og orðin hrikalega flottur, þannig að Finni vinnur okkur hérna priggina sem með hann. Já, fokkar ekki til honum. Nei, það er hárrétt og eins og við komum hérna, þá er þetta Blasa Rokka, þetta er Hafi Haf, Jón Jónsson og Galaxis og fleiri. Þannig að nú erum að gera hringi í 511-0957 og við ætlum að gefa hérna eitt borð. Maður sjá, FM95 blöð. Halló. Erstu það? Já, ég er hérna, góðan daginn. Góðan daginn, hvað segirðu? Ég segi bara fínt. Það ekki? Já, hvað heitir skvísan? Hún heitir Svava. Já. Og hefur áhuga á því að kíkja á eldhúspartí FM957? Það held ég nú. Það held ég nú. Ertu komið með aldur til að drekka? Ég? Já, rúmlega það. Nú, rúmlega það. Hvað ertu gömul? Ég er eldgömul. Já, ég fíla það. 35. 35? Það er engin aldur, maður. Ég verð ekki 35 fyrir ná næst ári, sko. Úttu sama aldur og sveppi? Já. Og þú ætlar að skella þér? Já. Ætlarðu eina, ætlar að draga vinkonuna með? Ég dreg vinkonuna með. Ok, hvað er þið margar? Bara einu flöskur. Hvað er þið margar? Við erum 4. Við erum 4. Ok, hvað er fullnafni hér? Svava Kristín Sveinbjörnsdóttir. Svava Kristín plus 3. Er skvísan á lausu? Hvað segirðu? Ertu á lausu? Svona allra. Ég vil að varða því það. Nei, ég bara pæli. Hún var eitthvað efins með þetta, heyrður það? Það fer nú bara eftir hvort þið komin í glas eða ekki, sko. Já, ég er stundum á lausu. Nei, ég er svona að leita einhverjum huggulegum stelpum, ég vil fyrir auðta. Já, þakka fyrir það, Sverrir. Já, þú voru bara að láta hann mæta á eldhúspartí. Já, auðvitað þarf að mæta. Hver er svona uppáhaldsflytjandinn af þessum sem er að fara að spila núna? Það er bara... Ertu aðdáandi Hafa Haf? Já, alveg eins. Já, en Galaxis? Já. Já? Nei. Nei? Þú er kannski ekki heilt mikið? Nei, ég hef ekki heilt mikið með hann. Nei. Út svona eins og ég. Maður bara dæmir að fyrirfram, svo tekur maður allt tilbaka þegar það er sanna fyrir mann eitthvað snillingar. Já. Ég ætla bara að hlusta á þér á 50 daginn og ákveða svo. Herru Svava, þú átt borð á eldhúspartí FM957. Ok, takk alveg fyrir. Ok, sömuleiðis. Herru, takk fyrir það. Ok, bye. Heyrður þú hvað hann sagði þannig í lokin? Frábæð þáttur. Já, það er hægt að enda þetta einhvern veginn betur en það. Nei, þessi orð ætla ég að fara með á kottan í kvöld. Það er bara svoleiðis. Það er bara þannig. Sveppi, það var, virkilega gaman að fá því hérna. Við erum búin að gera ýmislegt í dag. Það var hitakleðin dag upp í Ekkert. Við hringdum í Karin Millen og þóttustur að brjálaðir Facebook notendur. Já, og veðrið er gott og klukkan er 6. Svo finn ég á FM95 blöð á morgun. Þá er engin annar. Hún Anna Svaf átt að vera hjá mér. Ég er búin að hlaka til. Ég er að reyna að fá konu til þess að stjórna með mér einu þætti. Það er bara ekkert svo létt. Það eru alltaf svo uppteknar eitthvað. Ég er búin að reyna núna 4 góða vinkonu mínar. En Anna Svaf þurfti að frestast viku. En það kemur mikill snillingur morgun. Það er Sigurjón Kjartansson, eitt legendary útvarpsmaður. Hann er eins langt frá því að vera kona og hugsa skittur. Já, og eins langt frá því að hafa unnið á FM og hugsa skittur held ég. Það verður svona hálfur tvíhöði með mér hérna morgun. Þannig hvet ykkur til að stilla inn klukkan 16:00 og FM95 blöð á morgun. Sveppi en aftur, takk kærlega fyrir daginn í dag og við sjáumst. Hafðu hausinn í lagi með Moosehead. Moosehead eru heitustu mótunarvörurnar á markaðin í dag, en þær eru ætlaðar karlmönnum. Í tilefni þess að Moosehead er að koma til Íslands þá ætlum við að vera með skemmtilegan leik þar sem vinningarnir eru flottir og öðruvísi. Findu Moosehead á Facebook, settu like á síðuna, findu út hvaða Moosehead hentar þér og þú átt möguleika á að vinna. Nike 6.0 brettagalla, heilan bíósal undir þig og vini þína til að spila tölvuleik eða horfa á kvikmynd. Fría klippingu í heilt ár og einnig áspyrðir af Moosehead mótunarvörum. Hafðu hausinn í lagi með Moosehead og FM957. Máltíð mánaðarins á KFC. Skorað á hungrið með Original Boxmaster, frönskum og gósi fyrir aðeins 999 krónur. KFC, svo gott. Hraðpenningar.is Látum þessa ljúfu, heiluna tóna líða viðtækið og
Útvarpið þitt með rafmagninu frá okkur. Orkusalan. Við seljum rafmagn. Þú far afslátt á veitingum á stöðinni með orkulykli og staðgreiðslukorti Skeljungs á meðan starfsmáraplani fyllir á tankinn á sjálfsafgreiðslu verði. Velkomin á þjónustudaga Shell. FM 95 Blö í boði. Vantaði lán? Það alltaf opið hjá okkur. Kredía.is